Bagaimana hukum jual beli online dengan ijab kabulnya? Nyoe istilah baru tanyoe dalam matan takrib, bai'u ainin musyahadatin yang pertama. Menjual benda yang nampak, dilihat oleh pembelinya. Yang kedua, bai'u ainin ghaibatin lam tusyahad. Membeli sesuatu yang tidak nampak, tidak bisa dilihat, sah apabila ada ketentuan-ketentuannya. Di antara lain, menyebut oleh si pembeli sifat barang yang ingin dibeli, kemudian dikirim oleh orang yang jual barang yang ada sifat yang disebutkan oleh pembeli. Trok dikirém ikalon, na lagée nyang dipeusan, sah. Ijab kabul melalui udara. Melalui udara. Nyang hanjeuet ijab kabul nikah hanya satu. Wahid faqat. Only one. Ijab kabul nikah hanjeuet melalui telepon, melalui PC. Alah. Hana gak rô. Hanjeuet kan. Harus langsung. Wakilah nikah boleh, ijab kabul barang pun boleh. Pat beda? Na peureulée beda? Ijab kabul nikah diwajibkan adanya saksi. Sedangkan ijab kabul yang selain nikah sunat adanya saksi bék karu ujong, tidak diwajibkan. Hinan perbedaannya. Sehingga dalam kitab tamita surah mikrofon, telepon hana. Perbandingannya yang ada. Nyoe cara mencari hukum. Hukum hadisah nyoe kan ka alat, serba alat. Lam kitab hana. Nyang na geupeugah lam kitab, di satu tempat na bintéh. Saksi geuduek blah déh bintéh, retno wali dan calon linto. Deuh geukalon hana, cuma deuh geudeungoe, itulah telepon. Hei, akan tahu ilée. Hanjeuet hana hukum dalam kitab Quran dan hadis nyang hana hanjeuet. Pakon, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Hanjeuet sempurna agama meunyoe gohlom jelas hukum. Cuma tergantung geutanyoe tatu'oh hubungkan. Nyan biasanya telepon. Mik, ureuëng nyang hana seumayang Jumat di gampông droe wajéb geujak pat nyang na Jumat dan deuh azan u gampông geuhnyan. Geupeugah teuh inan lam kitab Fathul Mu'in, sidroe ureuëng rumoh di ateueh pucak bukét. Deuh bak meuseujid nyang na seumayang Jumat. Meunyoe geutreun bak nyang saré han deuh, hana wajéb jak. Karena nyang deuh bunoe kon suara asli, suara dimé lé angén. Sidroe ureuëng teuk lam urông geuduek. Kiban surah? Han deuh lam urông geudeh. Han deuh azan bak teumpat seumayang Jumat. Nyoe geuék watée deuh. Keu ureuëng di pucak bukét hana wajéb jak Jumat. Keu ureuëng lam urông hana deuh, tapi meunyoe geuék watée deuh, wajéb jak. Itu mikrofon. Hai. Nyang meunan cara seutôt huköm dalam kitab fikih, maka fikih nyan hana piôh-piôh beuet sabe, karena setiap detik terjadi perubahan hukum, perubahan kejadian. Tauhid lheueh turi Allah, ka seb ilée siat. Tasawuf lheueh taturi peunyakét brok, peunyakét gét, ka seb ilée siat. Fikih hana piôh-piôh. Maka hanjeuet MPTT, mesti tastafid. Na cok mantong. Cok, ha? Nah, dan beda ureuëng nyang الله وملائكته يصلون.